Chadambeni sal ian namen gamchatbegipa sal ong·a. Chadambeni salara sonani sal gita ong·ana. Aro an·ching ia somaiko gimatgenchimode, an·ching maming saloba chadambeni salko man·piltaina gita amja. Chadambeni salara sonani salrang ine agana. Dal·dalgipa skigiparang, ba skia pora man·giparang, seng·gipa manderang ia chadambeni salkora sonani sal gita toa. Ba sonana bateba, hirana bateba, muktana bateba, ia chadambeni salara namen gamchatana. An·ching sona aro hirako gimatgenchimoba man·pilna gita ama. Indiba an·ching chadambeni salko gimatgenchimode, an·ching maming saloba man·pilna gita amja. Isolni kattao indake agana, Gidrang 119, pod 9-o. Pante mande, maichi an·tangni ramako rongtalatgen? An·chingara iano nikna gita man·enga. Pante ine aganengon, iano panterangko aganja, indiba chadamberangkosa aganenga. Uni gimin iano agana, chadambe mande, ba chadamberang maikai aro maichi an·chingara an·chingni ramako rongtalatgenna? Ba an·chingara maidake an·chingni janggi tanganio, an·ching chadambeni salo rongtale janggi tangna man·gen, iako miksonga. Uni gimin uano aganchakaniko an·ching nikna gita man·a. Ia Gidrang 119 pod 9-ni ka·mao indake sea. Nang·ni katta gita una gisik rakachim, ine agana. Uni gimin an·chingara maia, an·chingni chadambeni salo, an·ching chadambeni somaio, an·ching rongtale janggi tangna gita sikgenchimode an·chingara Isolni kattako niatna gita nanggen. Isolni kattako an·ching ja·rikosa, Isolni katta gita re·osa, an·chingara an·chingni chadambeni salo rongtale janggi tangna gita man·gen. Iano agana. Maina chadambeni salo an·ching rongtale janggi tangna gita namen neng·a. Chadambeni salo an·ching namgijako dakna gita sika. Chadambeni salo an·ching namgija ramakosan chanchina gita sika. Uni gimin an·chingko aganenga. Ia Daudni segipa Gidrang 119 pod 9. Chadambe mande maichi an·tangni ramako rongtalatna gita man·gen? Uan Isolni kattachisan. Isolni kattako an·chingni ka·tongo donachisan an·ching an·chingni ramako, an·chingni chadambeni somaio an·ching rongtale janggi tangna gita man·gen. Aro Isolni kattao indake agantaia. Gidrang 119 pod 105-o. Nang·ni katta angni ja·rangna chakki, aro angni ramadilna seng·ani ong·a. Iano an·ching nikna gita man·gen. Isolni kattara an·chingni ja·rangna chakkina, aro an·chingni ramadilna seng·ani ong·ana. Chakki ine aganon an·ching ma·sina gita ama. An·ching jen somaio an·ching andalao dongenga. An·ching andalao mamingkoba nikja. Indiba an·ching chakkiko so·genchimode, chakkiara an·chingni ua andalao dongenggipana seng·aniko on·a. Apsan dake, an·ching an·chingni janggi tanganio, an·ching andalbegipa ia a·gilsako ong·genchimoba, an·ching namgijagipa ramao ba papni wario an·ching donggenchimoba, an·ching maidaka, Isolni kattako an·ching an·chingni ka·tongtango donode, ba Isolni kattako porae an·ching janggi tanggenchimode, Isolni kattara an·chingko badia ramako re·na, badia ramako re·na gita nangachim uko mesoke on·gipa ong·a. Jekai an·ching andalao mamingkoba ma·sija. Andalao donggenchimode mamingkoba ma·sija. Apsan dake an·chingni janggi tangani, an·ching bachina re·angenga, uko an·ching ma·sina gita amja. Indiba an·ching Isolni kattachiko niatgenchimode, Isolni kattao re·genchimode, Isolni katta an·chingko agana. Ua an·chingna ua ramako mesoke on·a, badia ramako re·na gita nanga. Isolni kattara chakki gita ong·a, ineming iano toe agananiko an·ching nikna gita man·a. Aro Daud ia gitko segipa indake agantaia. Gidrang 119-o. Angni ka·tongo nang·ni kattako anga donaha. Anga maikai nang·ni kosako pap dakjawa? Apsan dake Daudba ua an·tangni dakgipa rugipana indake agana. Angni ka·tongo anga nang·ni kattako donaha, maikai anga nang·ni kosako pap dakjawa? Apsan dake, an·chingni janggi tanganioba, an·ching namgijagipa kamko ka·enggenchim ong·ode, an·ching papkon ka·taitai janggi tanggenchim ong·ode, maidakana, an·chingba Isolni kattako an·chingni ka·tongo dongenchimode, maidaka, an·chingba ua papo an·ching ga·akjawa. An·ching Isolni kattako an·chingni ka·tongo dongenchimode, an·ching maming saloba namgijako dakna gita sikjawa. Uni giminsa ino aganenga, Gidrang 119-o, An·ching Isolni kattako dona nangchongmota. An·chingni ka·tongo, an·chingni chadambeni salo. Jedakode an·ching chadambeni salo an·chingara rongtale janggi tangna gita amgen. Aganprakgipa odhai 12-ni pod 1-o. Aro panteni salo ba chadambeni salo an·tangko dakgipako gisik ra·bo. Iano an·ching nikna gita man·a. An·chingni chadambeni salo an·chingko dakgipako gisik ra·na gita iano aganenga. Maina an·chingko agana. Da·o an·ching nikna gita man·a. An·ching ia samtangtango, an·chingni songsalo, an·chingni noksulrango bang·a chadamberangan an·tangtangni janggi tanganiko bilsi dambe miton an·tangtangni janggi tanganiko gimata. Iara maini a·sel? Uan Nokgipako gisik ra·jani a·selba ong·a. Nokgipa baksa janggi tangjani a·selba ong·a. Uni giminsa agana an·chingko Jakob odhai 4 pod 14-o. Na·simangni janggiara guri gita sana. An·chingni janggi tanganiara ba an·ching mandeni janggiara mai daka guri gitasan ong·aia. An·ching guriko ma·sia. Guriara pringo an·ching guriko ga·akako nika. Uan dikdiksani gisepon gimaa. Apsan dake an·chingni janggi tanganiba ia guri gita chasasan ong·a. Guri dikdiksaon nika, dikdiksaon gimaa. Uni giminsa an·chingko agana, an·chingni chadambeni salo an·ching dakgipa rugipako gisik ra·na gita nanga. Maina an·ching chadambeni salo namgija dake an·ching iako gimatgenchimode, an·ching chadambeni salo ong·gija dake janggi tangaigenchimode, an·ching ia chadambeni salko an·ching changsao gisik ra·na gita sienga. Ba ia chadambeni salna an·ching skimna sienga. Maina ia chadambeni salko an·ching gimatgenchimode, an·ching iako man·taipilna gita amja. An·ching da·si agangimin gita, sona aro hirako an·ching gimatgenchimoba man·taina gita ama. Indiba an·ching ia chadambeni salko gimatgenchimode, an·ching maming saloba man·taina gita amja. Uni giminsa an·chingko agana. An·chingni chadambeni salo an·ching maikai rongtale janggi tangna gita amgen? Uan Isolni kattachi, Isolni kattako an·chingni ka·tongo donachisa, an·ching chadambeni salo an·ching rongtale janggi tangna gita amgen. Uni giminsa an·chingko Isolni kattao agana, chadambeni salo uko ba dakgipa rugipako gisik ra·e janggi tangchina gita. Uni gimin ia somaini bako anga ia kattarangkosan anga na·simang baksa suala, Isol na·simang sakantina, teni konchina.